Waterloo, d'après Victor Hugo. Waterloo, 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 morne plaine, comme une onde qui bout dans une urne trop pleine, dans ton cirque de bois, de coteaux, de vallons, la palamore mêlait les sombres bataillons. D'un côté, c'est l'Europe, de l'autre, la France. Choc sangrant. Des héros, Dieu trompait l'espérance. Du désert était victoire, et le sort était là. Au Waterloo, je pleure et je m'arrête hélas, car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands. Ils avaient vaincu toute la terre, chassé, fin roi, passé les Alpes et le Rhin, et leur âme chantait dans les clairons des reins. Le soir tombait, la lutte était ardente et noire. Il avait l'offensive et presque la victoire. Il tenait Wellington acculé sur un bois. Sa lunette à la main, il observait parfois le centre du combat, où tressaille la mêlée effroyable et vivante broussaille. Et parfois l'horizon sombre comme la mer. Soudain, joyeux, il dit « Grouchy !» C'était Blücher. L'espoir changea de camp, le combat changea d'âme, la mêlée, en hurlant, grandit comme une flamme. La batterie anglaise écrasa nos carrés. La plaine où frissonnaient les drapeaux déchirés ne fut plus, dans les cris des mourants qu'on égorge, qu'un gouffre flamboyant, rouge comme une forge. Gouffre où les régiments, comme des pans de murs, tombaient et où se couchaient, comme des épis mûrs, les hauts tambours majors au panache énorme, où l'on entrevoyait des blessures difformes. Carnage affreux, moment fatal, l'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée. La garde, espoir suprême et suprême pensée. Allons, faites donner la garde, cria-t-il. Et lancier, grenadier aux guetteurs de coutil, dragons que Rome eût pris pour des légionnaires, cuirassiers, canonniers qui traînaient des tonnerres, portant le noir colbac ou le casque poli, tous ceux de Friedland et ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu debout dans la tempête. Leur bouche, d'un seul cri, dit « Vive l'empereur !» Oui, à pas lents, musique en tête, sans fureur, tranquille, souriant dans la mitraille anglaise, la garde impériale entre dans la fournaise. Hélas, Napoléon, sur sa garde penchée, regardait. Et sitôt qu'ils avaient débouché sous les sombres canons, crachant des jets de soufre, voyaient l'un après l'autre en cet horrible gouffre fondre ces régiments de granit et d'acier
comme font une cire au souffle d'un brasier. Ils allaient, l'arme au bras, front haut, grave, stoïque. Pas un ne recula, dormait, mort héroïque. Le reste de l'armée hésitait sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'élevant tout à coup sa voix désespérée, la déroute géante à la face effarée, qui parle, épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les drapeaux en haillons, à de certains moments, spectre fait de fumée se lève grandissante au milieu des armées. La déroute apparut aux soldats qui s'émeut, qui, se tordant les bras, cria « Sauf qui peut !» Sauf qui peut, affront, horreur, toutes les bouches criaient à travers champs, fous, éperdus, farouches, comme si quelques souffles avaient passé sur eux. Parmi les lourds caissons et les fourgons poudreux, roulant dans les fossés, se cachant dans les seigles, jetant chapeaux, manteaux, fusils, jetant les aigles, sous les sabres prussiens, ces vétérans au deuil tremblaient, hurlaient, pleuraient, couraient, en un clin d'œil, comme s'envole au vent une paille enflammée, s'évanouit ce bruit qui fut la grande armée. Et cette plaine, hélas, où l'on rêve aujourd'hui, vit fuir ceux devant qui l'univers avait fui. 40 ans sont passés, et ce coin de la terre, Waterloo, ce plateau funèbre et solitaire, ce champ sinistre où Dieu mêla tant de néant, tremble encore d'avoir vu la fuite des géants. Napoléon les vit s'écouler comme un fleuve. Hommes, chevaux, tambours, drapeaux, et dans l'épreuve, sentant confusément revenir ses remords, levant les mains au ciel, il dit: mes soldats morts, moi vaincu, mon empire est brisé comme un verre. Est-ce le châtiment cette fois de Dieu sévère? Alors, parmi les cris, les rumeurs, le canon, il entendit la voix qui lui répondait: non.